Nya POTHOMA. POTHOMA. Masa nanya mau jawab tang. Kesap phone huri lah kalau Ke August 2022 17 tarik Anita Khorok ano khobor khnawi pani payment bagai narunang paikle hamai maru ke ani logi no rogi hklai omong hklai ani sajuk joten kuso ke जों semana August masni simena sengjak boni rogi जों oro thela kongo admission dikha ipono oro to kisa arigo khlainen bagai ipono bono orong liya जों agotla tlangai sonography khaika sonography khaikani Tripura GBO gam thangai malaya bono refer isnainai जों tabo hkla Hyderabad tlangjak Hyderabad tlangmani जों rang kri boi hoi जों tlang thangka aro जों rang kri khano daku khoro kisa masari oi engkla self help group kisa जों help manai जों tlangai thanglaika engka ke tabo जों aro torman bisingo sini rang paisogoi tongka tabo kono phang khlainai krikha doctor to sawo naruni rugi hamin thangnai tun kuntawana de nai pana sini rang kri khani bagai जों tabo tiklai tui phane kuno lamo krikha khani bagai जों tabo जों bisa sahijoro nai tongjawo जों takhoro naro जों narok sahijori angba जों kono bono rugini tiklai tui phaimani lamo krikha जों ke jotoni thane ang koino sobo ang bisa sahijoman khangklai ani rugi hamai phai manano amne somin thane ang jotoni thane sawo koye jotoma ano sahijo kisari ko jadi ani basa selabo kurija berismi ani basa khorok tam tongmani hamjuk thangka gnoi glom klok ko sota banogo tongo gabo burija ba kono bur digri manjaya haina ang sachungmang bura tatoi rabat anani cost ang bahino gastric ro gana kono phano samung khakang khlaimia haipanang rang paisa nangai tongmani bagai ang cost khoma tong dile dile no rabat anaro cost khona raima tong jabu tam nai nang ang tabo nai men heglai joto lukulon thana nang kisa sahijo manum suwo ang sahijo mai ke kono thangna nilam ho korika rugi kheboro rugi hegla tabo Hyderabad tabo kalaija operation khaija kong tongkha tabo rugila sabo nini tamko ani loge abo engka jagan bungrolo boro noni popa ani jagani ko ang tomani paran bung mo kaisa jeloi para sini yang komala bagan bakha komala bagan ko jotoni siwo abo komala bagan bakha ne oro o parking o tongte ani nok paran honi tongo ani paran bung jeloi para kala ani mong hongka ba onong to koloi ke ani berin bung gloi KAPTI gabin paran kai ko tidu khambara ayang ko sawo tripa tidu khambara kolai bin paran kai sal bosogro moi Hyderabad ni hospital tabo tong Hyderabad जों 8 तारिख थांमनि August 8 तारिख थांमनि तिनि बाय हंक्लाय